Ini ambas sahati o phayo ang sini dadu masano ambas sahati o japa kholoi kaisa wai tongmani nukha nugoyo kono ang kono sungka o dadu no nung amo bupti khewa tabo gudin nung amo hairang na wana rong khune ang kono sungoi nei mani bo hino I ang wana rong go lai dadu poila ni sini mungri gadi ang sini kai baya bosti tudami de Burma nung obo wamani asuk nai to tokhai wamani ambasa hati o phaloi tongo oro to wanji bulung wanji rok pate pai nini obo payo wanji bo payo sini boro bo payo ke nini obo dam rok busuk lai abo male buja 300 rok 150 rok ke asuk warok chiroi wawoi phalka hingke nini o 200 taka bai nung pude pusuk tata mabo puso boro pura ba haino lago tong to wai ka haino ta khong wai ta pa kaisa 200 taka kai phalo salo kai busuk phalman no kaisa ro kuni ro saino o taglai puja wala phalka araya jarong ni phalka ke nung agini je wamung wamani agini mani rong nung tabok sak konto wawoi tongman ku nung tamo wawoi man anga su abo Sudan Hawaii Japa kai kutubo wawo wai kai hati money back kai khogbai kai harmony dula dawa rosal money dula kai ganjuni rok langga seng rok lauta omorok nung agini wamung rok nung tabu burung woi tongku tatu ni umur busu an tabu uko tui kong ngaboy nung o mani rong no wawoi nung kuno jaga supply rok khade khai khayo bo jaga khai ang supply khai mo kai ito rohaka janya rohoro bolok sa moni wa wancha chitlang go chini bora rok phai pai phia de chini bora rok pade pai phai payo nogo phai de pai phai nogo phai payo te kan dini kai no ke bo kok duk bai ko de kurung mobile phone bai no sade sahar ba ani ba bai wawoi ton di amti rok kaisa kuisu saharo na yang long trai ni se tuni ja busu u hangzhou con khai Japa kaisa kai langa nó khai đó khai halam rồi mà nên nó khai muti pusam da ya boro wai ma rồi ha boro mu tlang na ni Japa bo sate ao khai polang ni ke ma wa polang ni ke ma Japa rồi ta lại nó lại về sang phải lại đó cái làm một cái nó khai vậy Japa vậy nghe gaza nó chụp lắm em nên nung umon ba de te tam khlai da do khayang nó khởi trong nó khlai trong ni nó có khorok busu tong sab tong sing pura puri che khung kaya ni ang sa ju pusu ma sa ba ba nyo tong ta na sa ju pusu tai ni je mo masuk khayo ge nung no go asu goi obo samung khlayo ta mane yak ni samung khlai tongo mane hainu nogo asu goi tong ya mane nung yak tha goi tong nani musung ya oke jara tabuk ni jara sia nugya ngoi tong nai rong no hai wawoi chini Japa rok khutru rok wayung rok tuiseng rok tamo hin borok no jara nangoi tong nai rong no nung tam kok kesana musung borok no kesana musung makai dorkan nangkai borok fainai ni jaga ni bu mungtam sakamo baila bosti abo bu blok bai khotja iko ambasa baila bosti bu kaya service normi blok tamo blok boloi ko bana
পঞ্চায়েত খাই পঞ্চায়েত বমন নগর পঞ্চায়েত Ambasa Dolai district na Dolai Hingke nung bai kurungna ni hingke Dolai district bai la bostio khaike hingke nung bai malai nai hingke nung ni kokduk number tori tong nin han kokduk number kuroi acha hingke nung number ho jara je man wajar dinai ro kai ba number dar go a hingkai o cher ni khung bai sa hota bisi buso ka khan nung samurok khai tong mane balok khana balok khono ni umor buso tin sakamu ko dui kom buso 90 2 kom 90 2 kom 90 ung tong mane yagulo bo nung nogo yak thagoi tongnan musung ya nung hai samurok khai tongnan ni musungu ani khunu bo thik tongkho mokol bo thik tongkho ni mokol bo tabo bo khnai tongkho khunju bo nogoi tongkho 2 kom 90 bosor ni pore bo ni yakung yak kaham tongkho ni kono disturb kori khona nung tabo bo ni japa khutro awoi nung tongoi tongman kho bisma simi kitisa abole anga to koi tongmani che buja tong hambai ja bujangman matoliya ni man ya su wi wa thani che nung mu se ni wa pok sa ka bai ta bu ka se ba sa ka ba nung ni kam no ya kha ni mu tong ni bisma thitungai a hero sa abo to ko ja nung nono bui sade sa asuk burang kha nung kam rong no ta khlai di ni no kew sade sa thao kaisa ko su sabon nung kam no yak na mu sung ya nung yak thagoi tong na mu sung ya nung o bai nu thui chi nai nung je ni phan tok sak nung ha ba pas pai cha nung samung no khai than chi nai